E kaháni yián luwa giyé dé Injil Córifor Siyara, Moti 19 lombor rukú, 16 lomborottú lóti 30 lombor foijjonto ayat, Markus 10 lombor rukú, 17 lomborottú lóti 31 lombor foijjonto ayat, edde Lukas 18 lombor rukú, 18 lomborottú lóti 30 lombor foijjonto ayat. Eggúa tuañgor manúic Isár hañsé aái añçúr tók di fusár gorédde. Gom ustat, ofúrani zibon faite añáttu ki ham gorá foribóu? Isáye ítare zuab dedde. Tuñí añáre gom ká hoiyó. Alla baade ar honókiyé gom nái. Zodi tuáñttú ofúrani zibon faito mone hoó, Allar hókum ókkol mano. Manúiccúaye fusár gorédde. Ki hókum? Isáye zuab dedde. Kún nogoijjó, zená nogoijjó, suri nogoijjó, misá gobá nodiyó, nizor maa-baforé izzot goró, edde tuáñr ate-hañsór manúicoré nizor dhóilla muhábbot goró. Íte zuab dedde. Aññí iín beggún gura halollóta gorí aiyír, añáttu ar ki basi asé? Zodi tuáñttú furafuri sóiyi óito mone hoó, tóile zoó, tuáñr dón-sombottí gún besi gorif ókkolóre dan gorógoi. Tói tuñí zonnotor dón faiba. Baade aái añár fisali dóro. Zeéñtte manúiccúaye hotá híin fúinne, íte naras ói Isár héntu giílgoi. Kiyólla hoilé, íte bicí tuañgor accíl. Tói Isáye íbar sáhaba ókkolóre hoódde. Ekzon tuañgor manúicottú Allar raijjot góláttu aró eggúa uñth fúcor faáittu gola bicí asán óibou. Sáhaba ókkolé yían fúni bicí taajjub óiyoré fusár gorédde. Tóile hone nejat faibóu? Isáye ítarar híkka saái hoódde. Insáne hían gorí nofaré, montor Allaye beggún gorí fare. Ar íbar hoor dóla ói sompat.